Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ibnu Jalil dari jurusan Teknik Metalurgi 2018. Di sini saya akan menjelaskan atau mereview ulang mengenai soal UTS yang kemarin untuk memperbaiki nilai. Oke. Baik, di sini adalah soal ujian tengah semester Fisika Dasar semester genap, di mana terdapat dua soal berikut anaknya itu ada ABC dan ABCDE, dan di slide selanjutnya ada FGHIJKL. Ini soal nomor 1 ini kita harus mencari besar gaya listrik antar muatan, dimana berbeda-beda. Jadi sini saya akan mencoba untuk mengerjakan soalnya. Baik, sekarang kita akan mencoba mengerjakan soal nomor 1A. Lihat di sini. Jadi di sini adalah soal nomor 1A, di mana kita harus mencari besar gaya listrik antar muatan di pusat dengan muatan di kulit kedua. Berarti karena di sini diketahui QA, QB, QC, QD-nya itu sama dengan min 1,6 kali 10 pangkat min 19, maka kita sudah menggunakan rumus F sama dengan K dikali QA kali QD per R kuadrat. Nah, jadi kita tinggal masukin aja nih ininya, angkanya. Jadi ketahui K itu sama dengan 9 kali 10 pangkat min 19, 9 kali 10 pangkat min 9 maksud saya. Kemudian dikali dengan Q-nya itu sama dengan 1,6 kali 10 pangkat min 19 min 1,6 kali 10 pangkat min 19. Nah, dibagi 1,6 kali 10 pangkat min 10 kuadrat. Nah, kemudian kita tinggal pindahin lagi 9 kali 10 pangkat 9 kali dengan dikalikan berarti 2,56 kali 10 pangkat min 38 per 2,56 kali 10 pangkat min 20. Nah, di sini diketahui kita tinggal coret aja 2,5 habis semuanya, maka dapat dihasilkan 9 kali 10 pangkat 9 Newton. Oke, itu untuk soal nomor A. Baik, di sini saya akan mencoba mengerjakan soal nomor B, C, dan D. Nomor 1 B, C, dan D, di mana soal nomor A itu tadi udah dikerjain. Soal nomor B, C, dan D ini itu sama seperti soal nomor yang 1A. Hanya saja angkanya berbeda, cuma kita tinggal masukin aja angka-angkanya. Yuk kita coba kerjainnya. Nah, soal nomor B ini ketahui F-nya itu F sama dengan K kali QA kali QB per R kuadrat, dimana K-nya itu sama dengan 9 kali 10 pangkat 9 dikali dengan QA-nya 1,6 kali 10 pangkat min 19 dikali dengan QB-nya itu min 1,6 dikali 10 pangkat min 19 per R itu sama dengan 1,2 kali 10 pangkat min 10 kuadrat. Nah, dimana di sini dikebawahin lagi 9 kali 10 pangkat 9 dikali dengan 1,6 dikali dengan min 1,6 itu sama dengan 2,56 kali 10 pangkat min 38 per R kuadrat itu sama dengan 1,44 kali 10 pangkat min 20. Nah, kemudian dihasilkan dari hasil perkalian ini didapatkan 16 kali 10 pangkat 9 Newton. Kemudian kita lanjut yang C. Yang C itu kita tulis rumusnya dulu. F sama dengan K dikali dengan QA kali dengan QC per R kuadrat, dimana K itu sama dengan 9 kali 10 pangkat 9 kali dengan 1,6 kali 10 pangkat min 19. Ini adalah QA nya, kemudian dikali dengan min 1,6 10
min 19 per R nya sama dengan 1,2 kali 10 pangkat min 10 kuadrat. Bawahin 9 kali 10 pangkat 9 kali dengan, berarti hasilnya itu sama dengan, karena ininya sama, berarti 2,56 kali 10 pangkat min 38 per 1,44 kali 10 pangkat min 20. Hasilnya adalah 16 kali 10 pangkat 9 Newton. Nah, ini hasilnya sama seperti yang ini nih. Nah, Oke, kita lanjut. Jadi kita tadi telah mengerjakan soal nomor 1 yang A, B, C. Sekarang kita akan mencoba mengerjakan soal nomor yang D, di mana diketahui atau ditanyakan besar gaya listrik antara muatan di kulit kedua dengan muatan B. Dan yang E itu besar gaya listrik antar muatan di kulit kedua dari muatan C. Oke, kita langsung aja yang D. Yang D itu tadi kan diketahui kalau misalkan ininya rumusnya itu F sama dengan K kali Q D kali dengan Q B per R kuadrat. Nah, mana K itu dalam kurung min 1,6 kali 10 pangkat min 19 dalam kurung QB nya itu min 1,6 kali 10 pangkat min 19 per R nya itu sama dengan 1,2 kali 10 pangkat min 10 kuadrat. Jadi didapatkan hasil 16 kali 10 pangkat 9. Karena ini sudah ketahui K nya itu 9 kali 10 pangkat 9. Tadi kan yang C sudah sama seperti ini. Kemudian yang E, karena yang E ditanyakannya besar gaya listrik antar muatan di kulit kedua dari muatan C, maka rumusnya itu F sama dengan K Q D kali dengan Q C per R kuadrat. Nah, kemudian K nya itu K turun ke bawah min 1,6 kali 10 pangkat min 19 dikali dengan min 1,6 kali 10 pangkat min 19. Kemudian R nya itu sama dengan 1,2 kali 10 pangkat min 10 kuadrat. Nah, jadi dapatkan hasil dari perkalian ini 16 kali 10 pangkat 9 Newton. Oke. Selanjutnya kita akan coba mengerjakan soal yang H. Nah, dimana yang soal yang nomor H ini ditanyakan itu besar resultan medan listrik pada titik muatan di pusat atom. Karena ini adalah medan listrik, maka rumusnya itu berbeda. Oke, langsung kerjain aja. Jadi yang H itu rumusnya adalah F sama dengan K dikali Q per R kuadrat. Nah, berarti sama dengan K itu tadi ya, yang 9 kali 10 pangkat 9 kali dengan 1,6 kali 10 pangkat min 19 per 1,6 kali 10 pangkat min 10 kuadrat. Ini adalah Q nya, ini adalah R nya, karena ini kuadrat, sini juga kuadrat. Berarti K nya itu sama dengan 9 kali 10 pangkat 9 kali dengan 1,6 kali 10 min 19 per 1,6 kali 10 pangkat min 10 kali 1,6 kali 10 pangkat min 10. Ini dikuadratkan, berarti diuraikan lagi ya. Nah, berarti didapatkan hasil dari perkalian ini dan pembagian itu 5,625 kali 10 pangkat 10. Oke, selanjutnya kita lanjutkan soal nomor yang I. Yang I itu ditanyakan besar resultan medan listrik pada titik muatan di kulit kedua. Nah, kita kerjain yang I. I itu berarti F sama dengan rumusnya K kali Q per R kuadrat, dimana K sama dengan 9 kali 10 pangkat 9 kali dengan 1,6 kali 10 pangkat min 19 per 1,2 kali 10 pangkat min 10. Ini dikuadratkan. Didapatkan hasil setelah melalui perkalian ini
itu adalah 8,100 kali 10 pangkat 10. Oke, selanjutnya kita akan mengerjakan soal yang J, K, dan L, dimana J, K, dan L ini yang ditanyakan adalah potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi muatan B, yang K itu jika hanya dipengaruhi muatan C, dan yang I itu jika hanya dipengaruhi muatan D. Oke, lanjut. Jadi di sini yang J itu maka didapatkan PB sama dengan K dikali dengan QB per R, karena yang ditanyakan di sini dipengaruhi muatan B, jadi kita menggunakan QB. Jadi K sama dengan dikali dengan min 1,6 kali 10 pangkat min 19 per R nya itu 1,2 kali 10 pangkat min 10, karena nggak ada kuadrat berarti di sini juga tidak. Didapatkan hasil 6,75. Tuh untuk yang J. Kemudian untuk yang K, karena yang dipengaruhi adalah muatan yang C, maka kita menggunakan muatan yang C. Di sini muatan C itu sama dengan muatan B. Jadi PB itu sama dengan PC. Jadi hasilnya sama 6,75. Dan yang I itu berbeda karena yang di sini yang dipengaruhi adalah muatan D. Maka PD itu sama dengan K kali dengan QD per R. Nah, maka K kali dengan min 1,6 kali 10 pangkat min 19 per R nya itu sama dengan 1,6 kali 10 pangkat min 10. Nah, maka didapatkan hasil, karena Q nya itu 9 kali 10 pangkat 9, kita tinggal coret, maka hasilnya adalah 9. Itu adalah hasil dari yang I. Oke, sekarang kita akan lanjut ke soal nomor 2, di mana nomor 2 ini dapat dilihat bahwa ada gambar rangkaian listrik di mana P1 sama dengan 20 volt, R1 sama dengan 2 ohm, R2 4 ohm, R3 2 ohm, dan P2 sama dengan 10 volt. Nah, kita langsung kerjain aja nomor 2A, di mana yang ditanyakan adalah kuat arus listrik pada hambatan R1 dengan sakral yang terbuka. Yang A sini kita menggunakan rumus I sama dengan V per R. Nah, karena saklarnya terbuka, maka kita langsung masukin aja I sama dengan P1 per R1. Karena di sini yang ditanyakan adalah hambatan dari R1. Maka P1 nya itu diketahui 20 per R1 nya sama dengan 2. Jadi didapatkan 20 bagi 2 sama dengan 10 satuannya ampere. Nah, lanjut. Kemudian yang soal yang B itu adalah kuat arus listrik pada hambatan R2 dengan saklar terbuka. Jadi yang B ini adalah I2 sama dengan 0 ampere. Kenapa 0 ampere? Karena ada pada saklar terbuka. Di sini kan yang R2 itu dia menunjukkan angka 0. Jadi disebutkan bahwa I2 itu sama dengan 0 ampere. Kemudian yang C juga sama. Yang C itu jadi I3 nya sama dengan 0 ampere. Soalnya sama, dia ada pada saklar terbuka. Kenapa yang I1 R1 itu walaupun saklar terbuka dia memiliki nilai 10 ampere? Karena di dalam gambarnya itu R1 ini dia hambatannya itu berdekatan dengan P1 dan R1. Jadi dia memiliki nilai ampere. Oke, lanjut kita akan mengerjakan soal yang D, E, dan F. Kemudian di mana yang D itu ditanyakan adalah beda potensial pada hambatan R1. Kemudian yang E itu beda potensial pada hambatan R2, dan yang F beda potensial pada hambatan yang R3. Di mana semua dalam keadaan saklar terbuka. Oke, kita langsung kerjain aja. Di sini yang D itu karena saklar terbuka berarti I1 nya sama dengan tadi udah diketahui ya, 20 dibagi 2 sama dengan 10 ampere. Nah, pada seri arus yang sama. Maka di sini P1 itu sama dengan I1 kali dengan R1. Nah, dengan I1 nya itu 10, R1 nya itu sama dengan 2. Berarti dia memiliki kuat arus 20 volt. Nah, itu yang D. Kemudian yang E, karena dia saklarnya terbuka, maka P2 nya itu
diketahui arusnya itu sama dengan 0 volt. Sama dengan yang F P3 nya itu sama dengan 0 volt. Karena saklarnya terbuka. Karena saklarnya terbuka. Oke, sekarang kita lanjut ke nomor 2 yang GH dan I, dimana yang GH ini ditanyakan adalah kuat arusnya pada hambatan R1, R2, dan R3 dalam keadaan saklar yang tertutup. Karena saklar yang tertutup, jadi kita menggunakan loop. Nah, di sini kita langsung kerjain aja. G itu sama dengan loop 1 itu sama dengan sigma 1 kali H, dimana sigma ini adalah 20 2 I3. 20 sama dengan 2 I1 ditambah 2 I2. Nah, jadi 20 sama dengan 2 I1 ditambah 2 I2. Jadi 10 sama dengan 2 I1 ditambah dengan 8 kali I2 per 10 sama dengan min 6 I2. I2 sama dengan min 5 per 3A. Nah, di sini didapatkan loop satunya itu 5 per 3A. Kemudian kita mencari loop 2. Jadi loop 2 itu sigma sama dengan sigma I dikali R. Nah, 10 sama dengan 2 I2 ditambah 2 I3 ditambah 4 I2. Nah, lanjut 10 sama dengan 6 I2 ditambah 2 I3, dan 10 sama dengan 6 I2 ditambah dengan 2 I1 tambah 2 I2. Jadi 10 sama dengan 8 I2 ditambah 2 I1. Jadi 20 sama dengan 2 I1 min 10 per 3. 35 per 3A. Jadi I1 itu sama dengan 35 per 3. Kemudian kita lanjut I3 sama dengan, jadi 35 per 5 min 5 per 3. Jadi didapatkan hasil 10A. Nah, lanjut. Maka itu dari hasil loop 1 dan loop 2 tadi, maka didapatkan hasilnya G itu I-nya itu sama dengan 10A. Nah, kemudian yang H-nya itu didapatkan I-nya itu sama dengan 5 per 3 ampere. Kemudian yang I-nya itu I-nya didapatkan atau kuat arusnya didapatkan 5 per 3 ampere. Nah, kemudian kita lanjut yang J. Yang J ini di dalam soal, kalau yang J itu di dalam soal ditanyakan adalah beda potensial pada hambatan R1 JKL ya. Kalau JKL itu berarti R1, R2, dan R3 dengan keadaan saklar tertutup. Maka dari hasil loop 1 loop 2 tadi didapatkan bahwa J itu sama dengan P sama dengan I dikali R. Berarti I-nya itu sama dengan 10 dikali R-nya 2, berarti 20 volt. Nah, ini kuotnya dari J. Kalau yang K itu P sama dengan I kali dengan R2. Berarti I-nya itu sama dengan 5 per 3 dikali dengan 4, berarti 20 per 3 Pi. Nah, kita yang L, berarti yang L itu Pi sama dengan I dikali dengan R3, karena hambatannya R3 kan. Berarti I-nya itu sama dengan 5 per 3 dikali dengan 2, sama dengan 10 per 3 Pi. Nah, oke. Gitu. Oke, kita tiba pada soal nomor 2 yang M, N, O, dan P, dimana yang M, N, O, P ini memiliki kesamaan soal, hanya saja berbeda dari tertutup dan tidak tertutup, dari saklar terbuka. Nah, di sini yang M itu, jika P1 sebagai sumber tegangan searah diganti menjadi sumber tegangan bolak-balik dengan tegangan maksimum Vm sama dengan 10 volt, maka tentukan kuat arus maksimum pada R1 dengan frekuensi F sama dengan 10 Hz dengan saklar terbuka. Oke, saya akan coba mengerjakan M, N, O, dan P. Langsung aja ya. Yang M ini
Sama dengan kan diketahui PM-nya itu sama dengan 10 volt. Nah, kemudian yang PM ini ada rumusnya PMR sama dengan IM dikali dengan R, di mana IM sama dengan PMR per R. Nah, berarti sama dengan PMR itu kan 10 per 2, berarti dapatkan 5 ampere. Kemudian yang N, karena yang N itu adalah IM sama dengan 0 ampere. Kenapa 0 ampere? Karena dalam keadaan saklar terbuka. Kemudian yang O itu IM-nya sama juga 0 ampere juga, karena dalam keadaan saklar terbuka. Kemudian yang P itu karena IM sama dengan PM per W kali L, dimana PM-nya itu sama dengan 10, W-nya itu sama dengan 2pi dikali 10 kali 10 mH. Nah, berarti 10 per 2pi kali dengan 100 nih, karena 10 kali 10 sama dengan 100, berarti mH. Berarti tinggal coret gitu ya, coret 1 per 20 pi mH. Nah, berarti sama dengan 10 per 200 pi kali dengan 10 min 2H. Nah, didapatkan hasil 5 per pi. Nah, ini adalah hasil yang EP. Oke, mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Jadi di sini soal fisika dasar 2 UTS kemarin sudah saya kerjakan. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Karena di sini kan kita jadi menghitung beda potensial dan kuat arus listrik. Itu aja, kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.